Nyoe ata nyang ka geutanyoe peugah keulayi uroe nyoe. Nyoe gata ka rôh nibak ureuëng-ureuëng nyang meuuntông ka deuh, ka tarasa keudroe teuh, ka takalon keudroe teuh, ka jeuet keu peungalaman droe teuh, gata ka rôh dalam politik luwa nanggroe Aceh uroe nyoe. Peue nyoe? Peue nyang tajak peugah keunoe? Pane na galak i Jawa. Tapi geutanyoe keumah tapeugah i luwa, pat that hana galak lé jih. Geutanyoe hana tajak peugah peue nyang jih galak. Geutanyoe keuneuk lé jih. Watée ka lheueh tateurimong peundidikan Aceh, maka akan tateupeue geutanyoe bansa Aceh hana hubongan sapeue, hana keupeuntengan sapeue, hana meusangkot sapeue deungon propaganda Jawa nyang iboh nan Indonesia. Nyang propaganda Jawa kontrak, bu sipéng eungkot sikrab. Nyang keu ureuëng jameun lé. Ureuëng nyoe jih nyang ka duek di istana, geutanyoe duek lam jameun, ya. Ilée ureuëng kheun peue nyang Jawa kontrak bu sipéng eungkot sikrab. Geutanyoe bansa Aceh, bansa nyang ka Tuhan peujeuet. Peue neukheun Tuhan lam Quran, "Inna ja'alnakum syu'uban wa qabaila," kamoe peujeuet droe geuh nyoe meubansa-bansa. Ya? Pane na neupeujeuet bansa Indonesia lé Tuhan? Hana, ya. Tanyoe Aceh, Aceh, Jawa jih na Jawa, Jawa. Pi pat nyang peugah Indonesia? Hana. Suharto jih Jawa, tanyoe Aceh. Ya? Laén Padang, Batak, Ambon, macam. Nyang Indonesia pat? Hana. Hana neupeujeuet lé Tuhan. Ya, tajak peuna-peuna lé Jawa mandum. Tanyoe hana hubongan sapeue ngon bansa Jawa atawa peue lom ngon bansa Indonesia. Nyan cit meunan that. Di masa nyang ka u likot, dalam seujarah geutanyoe nyang ka meuribée-ribée thon, geutanyoe hana hubongan sapeue ngon Jawa. Watée jih ka ijajah lé Jawa meureutôh thon, geutanyoe Aceh mantong meurdehka. Akan tateupeue ukeue, 300 thon lheueh Jakarta nyang iduek lé Jawa, iduek lé Belanda. Nyang barô Belanda jak peunyata prang u Aceh, ateueh Aceh. Bak 26 Maret 1873. Ya? Lheueh 300 thon ijajah Jawa. Meunyan pih, watée ijak ék Belanda u Aceh, tapeutalo. Jawa keumah icok lé Jawa, lé Belanda, ngon hana imuprang. Lawét itamong Belanda, lheueh ijak droe teuk akan tabaca. Di awak nyang ka awai trok ka ideungoe drama seujarah Aceh. Geutanyoe Aceh takalon jumoh Jawa nyang phon jih lamiet jeuet Belanda nyang jak ba surat, nyang jak ba ultimatum ngon Aceh. Soe nan jih? Ha? Oh, Soemawidjojo nyan ureuëng Jawa phon trok u Aceh nyang geutanyoe turi. Lamiet Belanda. Ureuëng nyan dia hana meututoe bak Jawa nyan. Iji pat dari laut. Hana umpan. Ya? Ulôn di Aceh, mulai phon teuka nyang iba lé Belanda. Taturi Jawa nyan jiudeb jimaté i Aceh. Sibagoe sidadu Belanda atawa siranté, ka nyo? Nyoe lam kawan gata nyang ban trok i nanggroe. Peue hana tom tajak keunan bak jeurat Belanda nyang pat i Kutaraja, i Pucut. Nyang inan ituléh bak bintéh nyang ipeuet bak batée marmar nyan. Nan-nan sidadu nyang ka teugageung keunong parang, keunong beudé ureuëng chik geutanyoe. Kalon lam nan nyan, nyan siteungoh Jawa. Kadang ramé Jawa nyang bak Belanda. Nyang maté geupoh lé ureuëng chik geutanyoe. Meutuléh nan bak bintéh nyan. Soeharto, Soekarno, Tjokroamidjojo hana ka teupeue-teupeue lé nyan. Payah jak kalon nyan, peuyakin droe teuh nyoe Jawa nyoe musoh pusaka geutanyoe. Jawa nyan nakeuh musoh pusaka keu bansa Aceh. Musoh pusaka keu droe keu nyoe mandum. Meunyoe nyoe droe keu bansa Aceh, nyang hana geurasa droe lé bansa Aceh, cit hana peukara peue lôn jak marit malam nyoe. Teutapi pakriban musoh pusaka nyoe ka jeuet dijak seumah lé ureuëng Aceh uroe nyoe. Ka jak hei bapak jih, ka jak peumulia jih, ka jak tem teurimong peurintah bak jih. Ka tajak angkée jih sibagoe ureuëng nyang po peurintah ateueh nanggroe Aceh dan ateueh bansa Aceh. Nyoe mandum ka keujadian, ka nyan? Pakriban jeuet keujadian lagée nyan? Pakri jeuet lagée nyan? Deungon buet nyang lagée-lagée nyoe, bansa Aceh uroe nyoe ka ikhianat keu indatu, ka ikhianat keu neugara, ka ikhianat keu bansa. Atawa meunyoe hana takheun ka ikhianat, awak mungken hanya hana ipeugah ngon sengaja lé ureuëng Aceh. Maka han jeuet han. Karena ureuëng Aceh han jeuet han ka pungo jih. Nyan ka yatim lagée nyan. Walaupun deungon hana meukeusut khianat. Ureuëng nyang ka pungo hana geuturi lé musoh, hana geuteusoe lé rakan. Ya? Hana geuteupeue lé peue nyang meunalée teuh, atawa peue nyang mulia. Hana geuteupeue lé toh nyang beuna, dan peue nyang salah. Hana geuteupeue lé peue nyang patot, dan peue nyang hana patot tapeubuet. Ureuëng pungo hana jimeudong lé dalam sapeue peukara. Jeuet jipeulaku lé ureuëng nyang hana pungo keu nyang galak. Ya? Péng nyang na lam kée jeuet jicok, cit keunan ijok. Nyang na soe peugah haba cok carông ceumako jih. Ka nyan? Soe na turi ureuëng pungo di gampông? Keu le that ureuëng pungo di gampông? Ureuëng pungo hana mungken kaya, hana mungken na péng jih saja, jicok lé ureuëng laén. Nyan lagée nyan ureuëng Aceh. Ureuëng Aceh lagée ureuëng nyang hana jitusoe droe lé. Hana jiteupeue nan droe lé. Jadi peugah nan Indonesia lé Jawa ka jiteurimong. Geutanyoe bansa Aceh hana hubungan sapeue ngon Indonesia Jawa nyan. Nyang na hubungan, nyang keu geutanyoe ka pungo. Lagée buet bunoe leumbah, dumpeue ka tatem. Hana lé teusoe droe teuh. Hana teusoe po aneuk, hana teusoe po aneuk teuh lé. Geutanyoe hana teusoe po aneuk. Oleh karena nyan hana tateupeue lé pusaka. Peue pusaka nyang geutinggai lé ureuëng chik teuh ka gadôh. Meu ureuëng chik teuh hana teusoe. Dan pusaka nyang geutinggai lé indatu hana rhot lé jalan jaroe nyan, hai cok lé gob. Bak thon 59, thon 59, 1939. Nyan masa rot gohlom mata nyan. Lheueh Perang Dunia Keudua. Nanggroe Belanda jicok lé Jerman. Thon Mei, buleuen Mei 1939. Nanggroe Belanda jicok lé Jerman. Raja Belanda, pemerintah Belanda jiplueng deh u Inggris, jak peuseulamat droe. Bak watée nyan ulée Belanda teumakot jih, nyoe nanggroe Belanda ka jicok lé Jerman, jih jajahan jih nyang jiboh nan Hindia Belanda, teuntée akan jicok lé Jerman cit. Seulama peue nyang na meunan Belanda nyan mandum jicok lé Jerman. Cit hukôm prang geuh nyan.